Assalamualaikum nyak encing babe. Nih kenalin gue Po Indun. Nyanya si Ratno sama si Neng dari Bintaro. Ngomong-ngomong, laki gue kemana ya? Perasaan tadi bareng gue jalannya. Eh penonton, lu tahu gak laki gue kemana? Kagak tahu kok. Jek lu pada. Ya cari, ya cari. Ya Allah, si abang mah emang udah kebiasaan. Kalau jalan sama bini ketinggalan mulu di mana-mana. Dasar mata keranjang. Kagak boleh ngeliat perempuan cantik-cantik laki gue mah. Lakinya bukannya di rumah lo. Apaan? Lakinya bukannya di rumah. Tadi bareng gue jalannya, tahu nggak aku di mana dia? Gue udah bilang udah kebiasaan. Bang, lu kemana sih bang? Gue cari-cari kagak ada bang. Bang, la ilaha illallah, susah banget punya laki yang begini ya. Puyeng gue. Dari tadi gue cari-cari, gue tungguin kagak sampai-sampai juga, nyangkut di mana lu bang? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lu dari mana bang? Gue tungguin dari tadi kan jalan bareng gue lu bang, lah baru sampai. Nyangkut di mana lu? Dun, lu ninggal gua kok jatuh ke got tadi. Lah, lah rasain. Makanya bang, kalau jalan sama istri, istri sama-sama. Gimana nonton lu duluan nonong. Emang gue liat lu, kebiasaan lu mah. Ah, elah. Dia laki gue biar begini, ini biar begini, laki gue. Wah, lu bisa banget lagi. Lah, ini mah ambil lagi bisa Mandarin. Weh, dong, kan. Lah kata, Oh, lah kan gue apa? Dia nanya penonton, laki gue laki gue. Emang gue salah ki? Lah kagak salah gue. Apa lu? Dun. Hei, Kameramen apa, Dun? Oh itu bang, begini bang, ini bang di RT 5 RW 1 yang namanya Pak siapa ya? Oh Pak Dikin ngadain acara 17-an, acara puncak ya berapa ya? Yang ke 73 bang, lihat bang, wanitanya ganteng-ganteng, yang cewek cantik-cantik, emang kayak lo bang. Dun. Apa sih bang? Manggil-manggil mulu bang? Panitianya manis-manis banget yang cewek. Emang? Lu pahit banget muka lu. Ya iya bang, bisa begitu bang. Bang, inget tuh masih mudanya bang. Dulu bang, yang kita di pohon sono bang, ini kita tahu. Nah gitu aja bang. Ini bang, no puncapi no, yang tuh bapak Dikin. Bukan pohon bambu. Lah, ya bukan. Bisa banget abang menjilat istri sendiri ya bang. Aduh, udah ah. Pusing gua. Anak kita kemana, Don? Eh iya lah bang yang ngomong-ngomongnya bang ya. Tadi mah katanya mau berangkat sekolah bang. Yang bener tuh. Nah iya, tapi nyangkut kemana gua nggak tahu dah bang. Takutnya nyangkut ya. Ya maka dari itu bilang tadi takutnya gue nyangkut di mana-mana bang. Coba bang cari bang. Ya bingung banget emang ini anak kemana ini anak dari tadi ya. Gue mau bingung punya anak 2 biji. Si Ratno sama si Neng, ya Allah. Lah ah. Ini anak ngapa jadi begini ini, ya Allah. Lah gue jadi kurang, gue jadinya begini. Nyawa babe. Astagfirullah. Buset, lu bukan pada sekolah, nggak mau pulang. Kan gurunya pada lomba, be. Kita mah disuruh pulang, ya pulang aja. Di mana-mana gurunya nggak lomba, lu yang lomba. Lah iya bang ya bang. Apa Makanya jadi ini, begitu? lu sekolah di mana? Lah kan kemarin babe cuma ngasih duit 25.000. Ya aneh sekolah di SSB aja, be. Terus? Gua jadi begini dong, ngasih 25.000. Lah kan abang yang ngasih, bukan ayah yang ngasih bang. Ya Allah, Dun, anaknya yang dongo, yang satu bego, emaknya tolol. Ya Allah bang, tega banget, ada kita berdua bang. Menghina amat bang. Jangan begitulah. Lu diam-diam baik ngomong lah. Oh, nengol aja aja. Sekali ngomong megelin. Aja semua. Sekolah bang, mau sekolah, lupa jangan bang. Oh sekolah. Malam nang ngajak sekolah, ngajak ke piye? Sekolah udah minta perai ya bang ya. Paling udah sehari perai lagi lu. Oh, orang kata Oleh, oleh. Bisa oleh apa? Oleh. Boleh. Boleh katanya, Bang. Lah, sekolah di mana begitu ya, Bang, ya? Makanya sekolah di mana berdua? Sekolah di mana dia? Kemarin aye ke Aperus, be. Cuman ngasih 25, eh keluar lagi, be. Jadi usir sama gurunya, 25 buat apaan katanya. Lah iya, di mana-mana kagak mau nerima lo, lu bego semua. Bang, ya orang lu kasih cuma 25 ribu, Bang. Ya pantas dia masuk, dia keluar lagi, Bang. Kagak dipercaya sama gurunya. Lu nyekolahnya di mana emang, Bang, sebenarnya? Pohon bambu kali dua. Embe embe ya neng ake laut ya kendai. Pak Idun, Pak Idun, itu anaknya Pak Idun. Bukan. Mirip kayak cacing cebok. Ya Allah, penonton tega banget ya. Don, anaknya kayak kencoran, Don. Eh, Bang, itu anak kita berdua, Bang. Bang, boleh kita empitin berdua. Di mana? Kon pisang. Sono, Bang, no. Pun salah. Embe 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 uyang. Bujang. Nya uyang. Bilang banget gua bikin lu. Di tambatan. Tapi gua amat kalau gua ibu jangan ada kejembatan. Lu lagi bagaimana masalah lu, Neng, lu. Neng nya embat nih. Pak emek. Iya, Bang, apa yang kata, Bang? Ini ngomongnya bukannya paramek, paramek bego. Ini gimana minumnya, Don? Ya, Bang, ini sedot, Bang. Ubun-ubun sedot. Ngomong apa? Jeplak kayak lu. Be, bagi duit, be. Buat apaan, lu? Buat beli boneka, be. Ini lagi satu. Bingung ngadepin anak gua pada begini semua, yang satu begini, yang satu begitu, Bang. Anak lu bagaimana, Bang? Urusin, Bang, anak lu, Bang. Nih biasa begini nih, kalau nyusul sama binatang gini nih. Nah, Iya, lah emang mana buaya lu kalau ngomong sembarangan, Bang? Nyusul sama kucing berdua itu. Ini gara-gara babe salah nyolok sama nyak. Begitu. Lu kira rumah mesti cuci. Nyoloknya malam-malam gelap, mati lampu, pelilnya kagak ada. Neng di sekolah belajar apaan tuh, Neng? Nggak ada. Ceban. Neng di sekolah baca baca baca. Baca apa, Neng? Aca ngelim neng aca ya. Gocengan satu. Neng aca. Gocengan satu. Ah, nyak dah. Ini bukti di budi. Bang, maafkan ini Budi, Bang. Ada di mana anak lu, Bang? Dengerin. Lu ngapain sih, Bang? Ribet banget, Bang. Anak lu lagi ngomong, dengerin. Dengerin, Bang. Anak lu lagi ngomong. Jangan Mana gua mau ngomong? mau, Bang. Dengerin, dengerin. Ya Allah, Bang, makanya, Bang, minum susu beruang, Bang, jadi kuat badan lu. Segitu aja lu jatuh, Bang. Bodoh amat, gua nggak pikirin, tetap lu, Bang. Aduh, aduh, punya anak geblak semua. Ben ben mau ani. Emang gua kambing, embe-embe aja lu. Ben ben neng mau ani. Eh, nyanyi dah gua dengerin dah. Ngelim neng ani ya. Iya. Nonton kambingnya babe. Ngelim neng ani ya. Elang neng ani. Angan uyu. Neng, Itu mic apa Tuh, gitu? Nya lupa. Lupa nggak inget ya? Iya. Penyanyi gua bego banget. Nggak uyu. Buru. Kucingnya anak. Weh, kucingnya kemana? Tak, gantian dah lah. Uyang udah mikirin anak gue ini berdua. Uyang gua. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam. Ceki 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 cu, kereta berangkat. Ceki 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 cu, hatiku gembira. Ceki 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 cu, kereta berangkat. Ceki ceki ceki. Hatiku gembira. Ya, buat Pak RT-nya mana nih? Oh, Bu PB nih, Pak RT. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan, ku melihat pemandangan sayang tanaman ku hingga tertidur dengan tenang. Wahai ketika aku terbangun, rupanya hari untuk pagi hingga tiada aku sadari aku tak tiba di Surabaya. Jigi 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 kereta berhenti. Jigi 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 hatiku gembira. Jigi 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 kereta berhenti. Jigi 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 hatiku gembira. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan. Indahnya pemandangan sayang terlambat ku datang hingga tertidur dengan sekali. Wahai ketika aku terbangun, rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada aku sadari aku tak tiba di Surabaya. Jigi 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 kereta berhenti. Jigi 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 hatiku gembira. Jigi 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 kereta berhenti. Jigi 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 hatiku gembira. Dun, anak lu penyanyi lantar badan. Sangka ya bang, anak kita bisa joget, bisa nyanyi ya bang. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Coba dia ngomong lagi. Ini udah itu anak. Ini tak ada aneh ya. Tadi mau ngomongnya bohong bang. Ya, nyanyi malah lancar. Bohong lagi bang. Bisa begitu ya bang anak kita bang ya? Ya Allah. Anak siluman nih mah. Aduh, aduh. Dah, sekarang lu sekolah dah. Baik lagi ke sekolahan. Belajar yang benar dan rajin. Ya. Oh iya be, aneh lupa be, nya. Ke Cikini, ke Cikupa. Ayah begini sampai lupa. Penonton, jangan kemana-mana lagi ya. Ada berikutnya lagi, satu lagi.